Zibá Abu Ammar Jununi zibá asé, fura Rohingya lidar zibá asé, ibáre añára Bangladec sorkarore hoóidde ken, añára ibáre ekkána eri de félo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. 2 tarík, 3 mac, 2026. Aijja Bangladecor zibá noya gormen aiccé, iya zibá noya gormen asé, ibáre ekkán añára cúkuriya zanai. Lilla Rohingya beggúnottú cúkuriya gorídde añára Bangladecor zibá noya gormen asé ibáre. Ar dilor sáñte dua. Ar añára noya gormen ibáre ekkán arekkán hotá zanaidde honnán óite gile, zibá añára solilla Rohingya lidar zibá Abu Ammar Jununi zibá asé, fura Rohingya lidar zibá asé, ibáre añára Bangladec sorkarore hoóidde ken, añára ibáre ekkána eri de félo. Onorar hañsé ekká rikuwes gorídde, añára ittú ibá bade ar honókiya nái, ibá óilde fura Rohingya lidar. Añára ibá bade ar sugane fonno dehír, añára ibá zodi onorar hañsé ekká rikuwes gorídde, ibáre zodi onora zodi eri de félo, onorar hañsé lak lak dua goijjum, ar eénottú dua. Ibáre dóijje de kiyólla hoóite gile, ibáttu ekkán ocúk óil, ocúk óil de yíanor haróne yó Bangladecor mazé dabai cót goríbolla aiccé. Aiccé de yá, zibá sorkar aiccíl íbaye yó goré dóriyoré ziyólot gólai félaiyé. Te yó goré gólai félaiyé de, yó goré hodin misá zútha hodin ki diyé, enzam ókkol lagaiyé, kec ókkol diyé. Ín honó sóiyi kec noó, ín áte sailé, onorá áte sailé yó honó sóiyi lon no faibá. Ar añára zodi yó sóiyi né no sóiyi añára hoit fari, ziín ibáre kec diyé, ín no sóiyi mamalaré sóiyi bóli banaiyóre yó goré kec ín diyé de. Toi yó goré zodi onorá zodi mutti gorí de félon hoilé, añára solilla Rohingya, añára wafes, añára decót, añára deki faijjum de ekkán surot asé. Zibá Abu Ammar Jununi bóli hoó, zibá ehón Bangladecor ziyólhánor mazé bonti asé. Te yó uggúa nizor bou fuain, nizor aramiyotor zindigiré, nizor cúkkor zindigiré eriyóre, e fura Rohingya beggúnolla bóli hoiyóre Arkanor zobinor mazé góliyoré fura Rohingya beggúnoré basai loibolla góille de. Te añára yó uggúar cúkkor zindigiré no saiyóre añáráre basaibolla góille, añára yó uggúar lidar yó uggúare añára sai. Te onorá beggúne soón yó uggúare? Onorá beggúne soón yó uggúare? Onorá beggúne añárar Abu Ammar Jununire soón? Bangladecor hañsé onorá rikuwes goron de né? Yó uggúare mutti gorí dibolla hoón de né? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.